Tshiimo tsha kuphasele kwa vhana zwikoloni vunḓuni ḽa Limpopo tshi khou thoma u khwaṱha nga murahu ha u sa shuma zwavhuḓi kha miṅwaha yo fhiraho. Vhunzhi ha vhagudiswa vha khou vhona mulandu tshitzhili tsha COVID-19 tshe tsha ḓo ṱa miṅwahani miraru yo fhiraho sa tshone tshivhangi tshihulwane tsha kushumele ku si kwavhuḓi. Ngei tshiṱirikini tsha Vhembe ndi tshiṅwe tsha zwiṱiriki tshe tsha vha tshi tshi ḓivhelwa u bvisa mvelelo dza maṱiriki dzine dza vha nṱha vhukuma, fhedzi zwithu a zwi tsha tou fana na zwa miṅwaha yo fhiraho. Mahoḽa, tshiṱiriki tsha Mogalakwena, Waterberg, Capricorn, Vhembe, Waterberg khathihi na Mupani vho kona u wana phesenthe dzo no fhira 70 fhedzi dza vhana vho phasaho. Tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe vha bikela zwone masiari ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Musi yo tou sala maḓuvha a si gathi uri milingo ya maṱiriki ya mafheloni a ṅwaha i takutshedze, zwikolo zwa rathi zwi welaho fhasi ha ḽiisela ḽa Luithugat ngei vunḓuni ḽa Limpopo zwo kuvhanganya vhagudiswa vhane vha fhira 200 u itela u vha thusa kha ndugiselo dza milingo ya mafheloni a ṅwaha. Avho vhagudiswa ndi vhe vha wana mvelelo dza fhasi mathomoni a ṅwaha. Iyi mbetshelwa yo tou livhana na thero dzi ngaho physical science khathihi na mbalo. Vhagudiswa vhane vha bva zwikoloni zwa sekondari ya Mphephu, Dzaṱa na Mushaṱhoni vha ṱangana ngei tshikoloni tsha nṱha tsha Mphephu mafheloni a vhege iṅwe na iṅwe u bva nga masiari u swika nga awara ya 8 nga madekwana u itela u lugisela milingo yeneyi ya maṱiriki. Itshi ndi tshone tshiimo tsha vhuḓikumedzeli na vhuḓiṋekedzeli ha u bveledza miloro naho zwi tshi konḓa hani. Vhagudiswa avha vha ri a vha nga tendi u imiwa phanḓa nga tshiimo tsha themamveledziso ya tshikolo i re fhasi na khaedu ya zwiendedzi. Vhagudiswa avha vha ri mbetshelwa ya ṱhanganelano vhukati ha vhagudiswa na vhadededzi yo vha phulusa tshoṱhe. I am seeing a difference because it is helping us a lot and we have improved as the learners of Mphephu High School. Everything is governed by probability, and we need to make sure that we got much of the percentage of that probability that we are going to pass in bachelor's. Zwi tshi kha ḓivha zwo ralo, vhadededzi na vhone vha ri vhagudiswa vho lugela u ṅwala milingo ya mafheloni a ṅwaha. There were subjects where in learners they are going to be taught on Saturdays, especially mathematics, physical science, life sciences, geography, agricultural sciences. Those are the key subjects which are the content wherein learners were not performing well. Especially we concentrate to those learners who got 20% up to 29. We put in one class. Vhana vha paḓaho zwigidi zwa 30 vho ḓiṅwalisela milingo ya zwikolo zwo ḓiimisaho nga zwoṱhe shango nga vhuphara. These papers are written by learners in IEB registered schools as well as state schools. The further studies courses have been benchmarked by a reputable benchmarking body in the UK called Actis, and were all found comparable in demand to A-level courses. So far, everything has gone well with the papers that have been written. We've not received any reports indicating otherwise. Vhabebi na vhone vho ṱahisa fulufhelo ḽa uri vhana vhavho vha ḓo phasa nga dzibachela mafheloni a ṅwaha. Program ye e dirilwe ka Department of Education, ba direla bana ore bana ba kgone o pick up from level 1 to level 4. Ra leboga le matitjhere a bona, ba matitjhere a bona ba supporta, ba supporta bana hore ba tle sekolong. Re nna batswadi re a supporta bana, re ba fa tjhelete ya ho namela taxi. Milingo ya mafheloni a ṅwaha i khou lavhelelwa u thoma nga ḽa 13 ḽa uno ṅwedzi wa Tshimedzi. Mathina u isa phanḓa na fhungo ḽeneḽi ḽine ḽa khou kwama ndugiselo dza milingo ya maṱiriki ngei vunḓuni ḽa Limpopo, ri na mueni washu vhane vha ḓo ri thusa u ṱhaṱhuvha fhungo ḽeneḽi. Zwa zwino ri ṱanganedza mueni washu vhane vha vha MEC wa muhasho wa zwa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo, ndi Vho Mavhungu Leruli Ramakhanya. MEC ndi masiari ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi tsha u tou thoma muthu anga tama u ḓivha uri ṅwaha u tshi thoma ndi zwifhio zwe vha vha vho ḓivhudza zwone kana zwe vha wana uri kha miṅwaha miraru miṋa yo fhelaho vunḓu ḽa Limpopo a ḽi khou tou shuma zwavhuḓi. Ndi zwifhio zwe vha tou zwi topola musi ṅwaha u tshi thoma uri hezwi ndi zwone zwine ra khou wana uri kha miṅwaha miraru ndi zwone zwivhangi zwihulwane zwa u sa shuma zwavhuḓi ha vunḓu ḽa Limpopo? Ndi khou livhuwa muhashi Vho Maṱhoḓe na vhathetshelesi, ndi tshi khou lumelisa. Ndi zwone vha ḓo zwi humbula uri ro vha na miṅwaha mivhili ye ra kona u kwamiwa nga COVID. Ende heiḽa miṅwaha mivhili u rikhavara khayo zwi khou konḓa nyana, mara vha ḓo zwi humbula uri kilasi ya 2023 na yone yo affectea nga vhulwadze ha COVID, vha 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 siho tshikoloni. Zwino ndugiselo dzoṱhe u bva January dze ra dzi ita ro vha ri tshi khou sedza na zwezwo, mara vha ḓo zwi humbula vhone uri tsho ri ṱuṱuwedzaho ndi class of 2022 musi i tshi ri namusi ro vha na u fareledzea nga COVID, ri khou ṱoḓa uri ri lwise u shandukisa nyimele. So hezwo zwa ri ita uri ri takutshedze, ri ime, ri khwaṱhe, ri ri namusi vho vha na class ye ya disturbea miṅwaha mivhili yoṱhe, mara vha nga ḓi shuma zwavhuḓi nene vha vha class of 2023. MEC, muthu anga tama u ḓivha uri ndi ngafhi he vha topola uri vha khou tou wana hone mvelelo dzavhuḓi, ṱhamusi nga zwiṱiriki kana nga maisela, ndi ngafhi hune vha nga tou ri vho u topola, hune vha nga u bvisela khagala he vha vha vho sedzesa kha ṅwaha woṱhe uri mvelelo dzi kone u khwinifhadzea? Ro shuma ro sedza uri dzi Limpopo ri na matshudeni manzhi, kha rine vhane vha zwikolo zwashu zwa public ri na matshudeni a linganaho 94,000 plus vhane vha khou yo dzula vha ṅwala. Vha tshi ṱangana na vha dzi private school ra vha na matshudeni 129. Zwino zwe ra itisa zwone ho vha u sedza, ri tshi khou sedza uri ndi district dzifhio dzine dza vha na matshudeni manzhisa. Ri tshi sedza ra wana uri Capricorn South i vha i na matshudeni manzhisa ane a vha khou dzhena vho 10,000. Zwi amba uri ro ya ra focusa, vha ḓo zwi humbula ndo ya PACS nga dzi enrichment classes, ri tshi khou sedza uri dzi high enrolled schools kha dzi dzi yo fhiwa supporto nga dzi class dzine vha dzi ita nga dzi weekend na zwi studies. Ndi he ra thoma u sedza hone. Ra dovha ra ya ra sedza uri Mupani West, Mupani yo ya shuma zwavhuḓi mahola, mara ra ya ra sedza uri Vhembe, both Vhembe East na Vhembe West dzoṱhe dzi na matshudeni manzhisa. So ra ya ra sedza, ndi ngazwo ro takutshedza ra ya ra saina pledge yashu henengei. Zwino zwe zwa itiwa nga muhasho ndi zwa uri ho vha na u sedza uri zwikolo zwi songo kona u swikelela mvelelo zwavhuḓi u bva kha term 1 na term 2. Ro vha ri tshi khou vha na dzi session dzine ra vha nadzo dza u ṱoḓa u pfesesa uri vha khou ṱoḓa u thusiwa gai. Tshiṅwe tshe tsha itea ndi tsha uri nga June ho vha na zwikolo zwe zwa nangiwa na dzi grade dze dza nangiwa, ri tshi khou sedza uri vha fanela u ṅwala bammbiri ḽi no bva nnḓa u sedza uri ndugiselo ya avha matshudeni ashu i hone na. Hezwo zwoṱhe ri khou dovha ra ri kha vhadededzi vha ḓo zumbula musi ri tshi amba nga dzi enrichment classes, hu vha hu tshi khou topoliwa mudededzi ane a kona a khou phasisa vhana vhanzhi kha heneyo subject, a vha ene o no funza matshudeni havha vhaṅwe vhoṱhe musi vho ṱanganyisiwa fhethu huthihi. MEC, ṱhamusi muthu anga tama u ḓivha uri arali ri tshi khou ri tshikolo a tshi khou shuma zwavhuḓi, ndi musi tshi tshi khou wana mvelelo ḓe kana tshi tshi khou phasisa vhana nga tshikalo tshingafhani? Zwi tshi khou ya nga term 1 na term 2 na term 3. Arali ra wana uri tshikolo tshi khou vha na vhana vhane vha khou phasa below 50%, zwi amba uri a tshi khou shuma zwavhuḓi. Ri ḓo zwi humbula uri a ri khou shumela dzi diploma sa zwine vhone vhane vha khou zwi amba, ri khou shumela dzi bachelor ngauri ndi zwone zwine zwa ḓo vha tendela uri vha kone u ya yunivesithi. Ri khou ṱoḓa uri na vhane vha vha tshi khou ri ri khou ṱoḓa u ya dzi TVET kana ri khou ṱoḓa u ya dzi technical, vha fanela u vha vho phasela nṱha u itela uri vha songo vha na vhuleme. Zwino arali zwikolo zwa vha zwi tshi khou vha zwi below 50%, zwi amba uri hu khou fanela u vha na intervention. Ṱhamusi zwikolo zwine vha nga fhedzisa ngo ṱavhanya. Okay, nda ndi khou amba uri zwikolo zwine zwa khou ita dzi evening classes zwino ndi zwikolo zwine vha ḓo wana uri vhana vha hone vho performa below 50%. Ndi khou tama u ḓivha uri u bva tsha ṅwaha wa thoma hu na zwikolo na zwine zwa nga vha zwi khou vha vhiledzisa uri ṱhamusi a zwi khou kona u takuwa u ya kha tshiimo tshine vha nga vha vha khou ṱoḓa tshone siani ḽa kushumele kwa vhagudiswa henefho. Musi ro sedza, ri khou sedzesa nga maanḓa dzi high enrolled district, Vhembe yo rala both Vhembe East and West, ra sedzesa Capricorn, ra sedzesa Sekhukhune. Ri khou wana uri dzi result dzashu a ri koni u tou topola tshikolo ngauri result dzavho dza term 1 na term 2 na term 3 dzo vha dzi khou vha nṱha. Ro kona u shuma sa province ra swikisa kha 70% musi ri tshi khou sedza dzi result dzavho. Zwino zwa ri fha comfort ya uri arali target yashu zwino ro no bva kha 76% ye ya vha i ya class of 2022, ro no ya kha 80% ya class ya 2023, and ra vha ri tshi khou shuma above 70% nga average, zwi amba uri zwikolo zwashu zwi khou shuma zwavhuḓi. Mara ri na vhana vhane ri vha ri tshi khou ri ndi matshudeni vho to itiwaho zwino pfhi vho promotiwa u bva murahu musi vha sa khou tou swikisisa nga maanḓa kha u phasa nga vhone vhaṋe, ndi vhone vhane vha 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 khou ri vhiledza. MEC, muthu a nga tama u ḓivha uri arali vha khou amba uri vho ḓivhetshela tshikalo ṱhamusi tsha phesenthe dza 80 tsha u phasisa vhagudiswa na ṅwaha, musi ro sedza milingo yeneyi ine nga ḓivha ṱhamusi yo vha hone vhukati ha ṅwaha, u nga si tou amba uri ndi zwone zwine mvelelo dza vhukuma dza mafheloni a ṅwaha dza ḓo vha ngadzo, ngauri milingo ya mafheloni a ṅwaha na zwa vhukati ha ṅwaha a zwi fani. Ndi khou tama u ḓivha uri fulufhelo ḽavho zwa vhukuma kuma vha khou vhona etsho tshipikwa vha tshi ḓo tshi swikelela na musi ro sedza phesenthe dza 80 dzine vha khou dzi amba? Rine na matshudeni ashu ro vha na nyambedzano ri tshi khou launcha dzi program. Ri na zwikolo zwine zwi a kona u ntsha 100%. Hezwo zwikolo ri khou lavhelela uri zwi dzule henefho kha 100%. Mara arali ri tshi sedza scientific analysis yashu ine ra i shumisa ri tshi khou sedza, arali ro vha na zwikolo zwo konaho u shuma zwa swikisa 76%, zwi amba uri ri vha ri tshi khou ri 80% yashu a i ho kule, ngauri a ri koni u tsitsa ra ri humela murahu. Ro sedza lwendo lwe ra lu tshimbila mahoḽa nga class of 2022 ri tshi ya ra wana 5.2%, zwi amba uri ri khou tshimbila kha lwendo lwo u engedza kha zwe ra vha ro zwi shuma mahoḽa. Ndi tshi khou dovha nda vha na fulufhelo nga preparation ye matshudeni vhone vhane vha i ita. Na ṅwaha a rongo vha na dzi incident nnzhi kana dzi khakhathi nnzhi dza musi matshudeni vha dzi camp ri tshi wana uri vha khou shavha, matshudeni a vha khou tenda u itisiwa dzi homework, matshudeni hu tshi pfi zwi studies a vha khou ḓa. Ri khou wana matshudeni vhane vha khou cooperate na vhone vhane vha tshi khou takalela uri vha funziwe more. MEC, vho amba uri vhulwadze ha COVID-19 ya ḓo ṱaha ho kwama nga nḓila i si ya vhuḓi mvelelo dza maṱiriki vunḓuni ḽa Limpopo. Vhulwadze ha COVID a hu ngo tou vha hone Limpopo fhedzi, ho vha hone Afrika Tshipembe ḽoṱhe, fhedzi maṅwe mavunḓu a khou ḓi shuma zwavhuḓi, vunḓu ḽa Limpopo a ḽi khou shuma zwavhuḓi. Ndi khou tama uri vha mbvisele khagala hanefho uri khezwi vha tshi tou pfha uri vho tou kwamesa nga vhulwadze ha COVID-19 kha u sa wana mvelelo dzavhuḓi kha miṅwaha ine yo fhiraho, ngeno uri maṅwe mavunḓu a khou ḓi shuma zwavhuḓi. Rine ri tshi thoma ri khou sedza uri na rine nga class of 2022 vha ḓo tendelana na nṋe Maṱhoḓo uri ro shuma, ende ra gidimisana na dziṅwe dzi province, ende ra vha ri khou bva kulesa he ra vha ro no siesiwa nga dziṅwe dzi province. Mara vha ḓo humbula uri tsho thoma musi maṅwe mavunḓu a tshi khou kona u fha matshudeni ao dzi kilasi dza interactive nga Zoom na dzi kilasi nga dzi computer, rine ro salela murahu nga ndavha ya network. Ri tshi sala ri tshi ima, zwikolo zwashu zwinzhi zwo vha zwi sina network ine ya khou kona uri ri vhana vhashu kha vha kuvhangane vha funziwe nga mudededzi. Ndi zwine ro thoma u zwi ita zwino hezwo. Tsha vhuvhili, ro vha ri sa khou tou ḓidzhenisa nga maanḓa sa Limpopo kha uri matshudeni ashu kha vha vhe na dzi tablet. Zwa zwino zwikolo zwinzhi zwi na dzi tablet, rine ro vha fha dzi sponsors nnzhi zwino vha tshi vho ḓa tshikoloni a vha tsha ḓisa bulupeni, vha vho ḓisa tablet. Ri na dzi sponsors vhane vha khou dovha vha volunteer. Vha ḓo zwi humbula uri ri khou shumisana na mihasho ya national. Ri khou fanela u ita connectivity zwikoloni. Ndi nga confirma muhashi na vhathetshelesi uri musi ro farana na vha Department ya Higher Education and Science and Technology, ro no vha na dzi media laboratories dzine ro no dzi vula dzine MEC kha vha ri ndi vha dzhene hanwani, kha vha ḽi fare ngoralo, kha vha ḽi fare ngoralo, ri ḓo isa phanḓa hanefho vha guma hone. Kha vha ri thome ri ye maragani, ri tshi vhuya ri ḓo pfa zwinzhi nga zwine muhasho wa pfunzo Limpopo wa khou ita uri tshiimo tsha maṱiriki tsha uno ṅwaha tshi kone u khwinifhadzea. Ri khou dovha ra vha ṱanganedza kha ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Zwa zwino kha vha ri thome ri lavhelese vhuṅwe vhupfiwa he ha ṱahiswa nga vhaṅwe vha vhaṱaleli vha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. Mathina ro vha ro vhudzisa uri mulingo wa maṱiriki u khou thoma vhege i ḓaho, vhone ngeyo hayani vha nga ri mini musi vha tshi amba na vhagudiswa vha maṱiriki musi vha tshi vha laya. Mathina vho Phango Phoshia vhone vha ri Mudzimu kha tonde na u tsireledza vhana vhavho kha uyu mulingo wa u fhedzisela. Ri ni tambela mashudu vhana vhashu, ni ṅwale zwavhuḓi. Mathina vho Sikhweni Phundululo vhone vha ri yo vha mbambe ya ṅwaha woṱhe, zwa zwino tsho salaho ndi u ya u ṱhaphudza, a zwina ndavha uri no thomisa hani, fhedzi zwa ndeme ndi kuṱhaphudzele kwa hei mbambe, finyani dzi khwaṱhe zwi ḓo tshimbila. Vho Gloria Mashudu Matakanye vhone vha ri ndi nga ri kha vha ḓibvise kha zwa mahalwa, dzi Facebook na uya masosani, muthu a futelele bugu dzi vhaliwe. Mathina Puma Ugana Mukonisi vhone vha ri ndi vha tambela mashudu na uri vha ṅwale zwavhuḓi, u phasa havho ho vhonala nga ṅwedzi wa Phando, hu vhonala nga ṅwedzi wa Phando. Vho Howard Venda King Mashau vhone vha ri ndo losha, ndi khou ri vhagudiswa ri ni tambela mashudu mavhuya uri ni ṅwale zwavhuḓi hu sina na u tswela, ngauri na ralo ndi u ḓivalela dzinḓila dza vheiwe na vhadededzi vha u fha vhana mabambiri a milingo nga dzi WhatsApp kha zwife. Riṋe ri khou ṱoḓa u vhona mvelele dza maimo dzi songo tou tsweliwaho lini. Ndi zwenezwo zwe vha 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 tshi khou ṱahisa zwone. Aiwa, ri khou bvela phanḓa na ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Zwa zwino kha vha ri bvele phanḓa na nyambedzano yashu na MEC. MEC ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza. Ndi nga tama u ḓivha uri ṅwaha u tshi thoma zwe vha fara zwone nyambedzano na ṱhoho dza zwikolo vho langana mini musi vho sedza tshiimo tsha vunḓu ḽa Limpopo nga u angaredza, vha khou vhona zwi khou tshimbila hani nga tshino tshifhinga zwe vha pfana nazwo na ṱhoho dza zwikolo? Ndi tshi khou livhuwa uri ri khou dovha u isa phanḓa. Ndi ngoho musi ṱhoho ya muhasho vha tshi fara nyambedzano na riṋe ri tshi ṱuṱuwedzana na dzi ṱhoho dza zwikolo, ro vha ri tshi khou ri ndi gai hune a vha khou kona u swikelela, u itela uri musi ri tshi amba na dzi curriculum advisors, dzi circuit managers vha ḓivhe uri vha khou fanela u vha fha support gai. Ende ndi nga amba ṋamusi uri zwikolo hezwo zwinzhi zwa hone zwi khou kona u improve kha dzi result. Ra dovha ra sedza uri nyambedzano dzashu dza dzi khou sedza uri tshikolo arali tsho nanga uri tshi khou ita hedzi dzi subject, tshi fanela u focusa kha dzedzo dzi subject. Vha songo tshentshisa matshudeni a grade 12 uri dzi subject vhukati ha ṅwaha vha tshi khou vhona uri a vha khou phasa, ngauri hezwo zwi ita uri ṅwana houḽa wa tshikolo a si tsha ḓivha uri u fanela u focusa kha mini. So ro ya ra emphasize uri subject dzine dza khou itwa kha tshetsho tshikolo kha dzi dzule kha tshetsho tshikolo u itela uri hu kone u focusiwa. Muthu anga tama u ḓivha uri tshikolo tsha Mbilwi muṅwe na muṅwe wa tshi ḓivha, ndi tshikolo tshine tsho vha tshi tshi ḓivhelwa mvelelo dzavhuḓi, a tshi khou tou shuma zwavhuḓi kha miṅwaha yo fhiraho. Vha nga ri mini sa MEC wa muhasho wa pfunzo? Ndi a kholwa uri ndi tshiṅwe tsha zwikolo zwine vha nga ḓivha vho tshi vhea iṱo, ro sedza ḓivhazwakale yatsho na hune tsha vha hone zwino. Thaidzo ndi mini Mbilwi? Ri tshi thoma nga u sedza thaidzo ya Mbilwi, yo vha ya uri ho vha na matshudeni manzhi, it's one ya dzi high enrolled schools. Mara tsha vhuvhili, Mbilwi yo vha i tshi focusa kha maths na science, mara vha wana uri zwa zwino vha vho dzhenisa na zwiṅwe zwi stream zwinzhi nga u nyaga u accommodate matshudeni ane a khou ḓa, ngauri musi vho no vha na vhana vhanzhi zwi amba uri na zwi stream zwi ḓo vha zwinzhi. So ṱhoho ya muhasho na team na district director, sa zwe vha ri promisa vho Dr Ramjana, vho ya vha dzula fhasi navho vha vha thusa. Mara tshiṅwe tshine nda fanela u tshi amba nga tshikolo tsha Mbilwi, nṋe ndo ya ro dala. Musi vha ḓo zwi humbula uri ro ya ra dala na matshudeni a kale, ro isa na vho prof musi vha tshi khou ṱuwa, hu tshi khou pfhi vha khou ṱuwa vha khou yo vha principal wa University ya United Nations. Hala madalo o ya a ri thusa nga uri ro ya ra vho amba matshudeni o dzhenaho Mbilwi vha ḓa vha vha vhone vhane vho no motivatana na grade 11 na grade 12, ine zwino ri khou tenda uri vha grade 12 vhane vha vha matshudeni ashu zwino vha takuwa vha khomitha vha ri riṋe ri ḓo humisela Mbilwi heyi ya vha i hone. MEC ṱhamusi tshiṅwe tshithu tshine muthu anga dzhena khatsho ndi mafhungo a themamveledziso. Vunḓu ḽa Limpopo u kha ḓivha na ṱhahelelo khulwane ya themamveledziso na kuisele kwa dzibugu dzo vhala na u ṅwalela zwikoloni. Vha ḓo wana zwi tshi dzhia tshifhinga, zwikolo zwi a vula bugu dzi sathu isiwa. Ndi khou tama u ḓivha uri vha ri mini nga sekende dza 30 nga fhungo ḽeneḽo. Kha ṅwaha une wa khou ḓa hu ḓo vha hu shanduka mini? Rine ro dzhia 2023 ra i vhidza a year of infrastructure. Ri khou itela uri u shuma hashu ri sedzise nga maanḓa kha zwikolo zwine zwi khou shotha sanitation na zwikolo zwine zwa khou shotha dzi classroom. Ro ya ra shumana navho, ende ri nga si ime zwino hu tshi khou ḓa November na December, ri ḓo vha ri kha ḓi isa phanḓa ri tshi khou preparela program yashu ya uri zwikolo zwi khou yo vula nga January. Then tsha vhuvhili ndi tsha uri musi ndi khou ita back to school nga January, ro wana uri musi matshudeni vha tshi vha manzhi zwikoloni hu nyagiwa zwithu zwi no pfi top up kha dzibugu. So ro ya ra arrange nga June, July, ro vha ro ri zwikolo kha zwi fhedze u submit. Ri tshi khou amba zwino zwi amba uri ri tshi khou preparela January, vha ḓo vha vha khou ri reportela uri vho guma gai. Ri khou ṱoḓa uri i tshi ri January tshikolo tshiṅwe na tshiṅwe tshi vhe tsho fara dzibugu dzavho. MEC, tsha u fhedzisela, sa izwi na tshifhinga tshashu tshi tshi khou ṱuwa, muthu anga tama u ḓivha uri vha hafha hune vha vha hone ṋamusi nga itshi tshifhinga, vha tshi to sedza ṅwaha woṱhe, milingo i khou thoma zwino, vha nga ri vho lugelana u tshimbidza milingo ya maṱiriki? Vha vhona vunḓu ḽa Limpopo ḽo lugelana u tshimbidza milingo ya maṱiriki? Ee, ndi khou livhuwa. Nṋe ṋamusi ri tshi khou amba navho ri ngeno Blouberg he ra vha ri na imbizo ya premier, vhathu vho takuwaho vha tshi khou amba nga zwa pfunzo, vho takuwa vha tshi khou amba mafhungo avhuḓi a uri vha khou livhuwa dzi extra lessons, vha khou livhuwa vho vhona vhabebi vha tshi khou sapota, vha khou sapota matshudeni ashu. Zwino rine sa muhasho na rine ro no ḓi imisela, ro sedza dzi senthara dzoṱhe dzine matshudeni ashu vha khou fanela u ṅwala, hu ngavha hu zwikoloni kana dzi holo dze dza lugisiwa, ro dzi sedza ro wana uri dzo lugela uri vha dzule, vha ḓo vha na zwidulo, vha ḓo vha na dzi desike dzo ṅwalela. Mara tshihulwane ro sedza dzi senthara dzine ra khou yo vhea khadzo dzi question paper uri na ngoho hu na security u itela uri mabambiri ashu a songo ḽika. Uri ro lugela mulingo ndi musi ro dovha ra ita dzi senthara dzo u maka mabambiri a vhagudiswa vhashu. Hedzo dzi senthara dzoṱhe a thi khou tou amba uri ndo pfa upfhi, ndi he nṋe muṋe nda tou tshimbila na thimu ndi khou zwi vhona uri na ngoho ri tshi amba na vhadzulapo vha Limpopo uri ri khou livhuwa u tikiwa, kha vha dovhe vha tike matshudeni ashu nga u make sure uri vha vha thusa vha tshi khou vhala, vha dovha vha vha vusa uri vha swike u ṅwala mulingo wavho nga tshifhinga. Aiwa MEC, nga mulandu wa tshifhinga kha ri gume henefho, dzi rendwa dzi tshi vhuya mugadoni ri ḓo vhona zwenezwo, a ḓo vha maseri avhuḓi. Ri khou livhuwa tshifhinga tshavho. Haiwa fhungo khelo ro ḽi ḓisa vhathuni, ndi a kholwa hu na zwe vha guda zwone kha mbekanyamushumo ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Arali vha tshi tama u vhona dziṅwe dza mbekanyamushumo dza zwa maramani, dzi hone kha siaṱari ḽa SABC News, YouTube na kha app ya SABC Plus. Arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri kwame sa izwi ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho kha ḽila Venḓa ḽa Nyatshikamuroho. Yowa.